Selamat betemu bala menyadi ke dikerindu dalam Jesus begulai enggau aku Pastor Jacob dalam program Begulai Belajar ke alai kitai belajarka pelajar Keluar Sabat kitai ke sekali tu. Nya alai sebedau kitai bejurai enggau dalam pasal pelajar kitai, aram kitai besampi. Tuhan Allah Taala Apai kami iya ke diau di menua serega, puji ke Nuan O Tuhan ti manah ti sayau ke kami mensia, ti nunjukka pengerindu Nuan datai ke Nuan meri Anak Tunggal Nuan Jesus mati nyadika genselan ungkup kami, nebus kami, mayar dosa kami. Nya alai diatu Tuhan kami ka belajar ke jaku Nuan, kami minta iring Nuan, minta Roh Kudus datai ngagai kami, ngambika meri kami penerang, penemu ngagai utai ti ka di padah ke Nuan nengah pelajar kami sekali tu. Berekat semua ti enggau kami begulai, buka runding ati sida ngambika sida mega ulih nerima pelajar tu lalu nemu utai ke bendar ti kedeka Nuan dalam pengidup kami. Iring kami Tuhan dalam pelajar kami dalam nama Tuhan Jesus kami besembiang. Amen. Nyadi bala peningah iya ke dikerindu dalam Jesus, kitai udah datai ba pelajar iya keempat ba ajar kitai ti ngenangka pasal jalai kitai nerangka Bup Kudus. Nya alai dalam gereja-gereja bukai, tiap-tiap gereja, kebuah kitai bisi pengarap iya ke mayuh macham sekali tu, iya ba dunya nibuh nyebut pengarap bukai Kristian aja udah beribu macham Kristian. Nama kebuah? Laban siti ari iya laban sida ngembuan jalai ke enda sama nerangka Bup Kudus. Nya alai nya kebuah, utai ke deka dikenang kitai dalam pelajar kitai sekali tu iya nya ari ni penatai pun pengarap kitai, ba ni kitai manggaika batang ajar kitai iya ke dibai kitai nyadi ajar dalam pengarap kitai Kristian. Nyadi dalam orang ti nyalinka Bup Kudus bisi lima iti pekara iya ke bisi disengkaum dalam sida iya nyalin tu ke nerangka Bup Kudus. Iya nya ti dikumbai kitai tradisi, adat asal, pengalaman, kebuah enggau iya ke penudi nya Bup Kudus. Nyadi enti kitai meda semua utai tu, utai tu enda mega jai lagi kitai deka meda lebih dalam. Tang sebedau nya aku macha dulu ba ayat iya ke dikingat kitai dalam bup Isaiah bagi lapan ayat 20 kenu kia munyi tu. Giga meh ajar enggau saksi enti sida enda bejaku sebaka enggau nya laban sida nadai penampak. Nya alai enti kitai ninga orang ngajar kitai, enti ajar nya enda sama enggau ajar dalam Bup Kudus, dia kitai nemu orang nya nadai penampak. Orang ti bisi pemendar dalam pengidup sida enda tau enda ngajar batang ajar ke datai ari Bup Kudus. Nya alai nya uhh jaku iya ke nyadika pengingat kitai ba ayat dikingat kitai tadi. Ba pelajar hari Minggu dia kitai ngenangka pasal utai ke disebut kitai tradisi. Tradisi tu ukai utai ke jai. Sekeda ari tradisi kitai Iban naka pemanah. Nyema ke jaku lebuh temuai datai ngagai kitai mekang hari, kitai enda perlu nanya orang temuai nya udah makai tauka enda. Enti iya benung makai, enti iya datai jam tengah hari kitai patut meri iya makai. Ti iya lemai hari, kitai anang ngasuh orang pulai laban jam nyu mekang. Kitai enda nemu penyauh orang penatai orang lalu enti sida nyu pulai lapar sida mega lepi datai di rumah. Nya alai kitai masa orang meri ngasuh temuai kitai makai enti sida iya jauh bukai semina diberi kitai makai tang diberi kitai bekal enti sida iya pulai. Manah amat basa kitai Iban tauka tradisi kitai Iban. Siti agi tradisi kitai Iban iya ke manah lebuh temuai datai tadi kitai meri sida ngirup lalu suah agi kelia ba kitai Iban utai ke pemadu manah iya ke ulih dibantai kitai ngagai temuai. Iya nya ai tuak. Laban bagi kitai nya utai ke pemadu iya uhh manah bagi kitai iya ke patut denah kitai ngagai temuai. Tang diatu lebuh kitai udah megai pengarap kitai nemu tuak tu siti ai iya ke tau ngerusakka pengerai kitai. Lalu kitai nemu iya belaban enggau ajar Bup Kudus ti ngajar pasal pengerai tubuh kitai ke patut dijaga kitai. Nyadi lebuh kitai datai ba pekara ti begitu, tradisi taja pun iya manah patut dilengkaka kitai. Iya tau ditukar kitai ngagai ai oren tau ai iya ke lebih agi bepengerai, iya ke lebih manah bai kitai ngagai bala temuai kitai. Nyadi nya sekeda utai ke tradisi ke bisi dalam kitai Iban lalu mayuh agi tradisi ke bukai. Dalam bup Mark bagi tujuh ayat satu enggau tiga bisi nyebut munyi tu ku nekia, Lebuh orang Parisi enggau sekeda orang Adat ke datai ari Jerusalem begelumu ngelingi iya, sida meda sekeda murid Jesus makai ngena jari ke enda tuchi lalu reti nya enda dibasu, laban orang Parisi enggau semua orang Judah Enda makai enti enda enti sida iya apin masu jari sida nitihka ajar aki ini sida. Nya alai nya ajar aki ini. Nyadi mayuh orang Parisi ke maya nya suba meda anak murid Jesus makai enda bebasu sida madah utai nya salah, utai nya ngelaban adat lalu sida iya patut diukum enda patut ngereja utai ti baka nya. Tang nya ukai ajar ari Bup Kudus. Nyadi nya sekeda ari tradisi iya ti dikemeranka bansa orang Parisi tauka orang Parisi maya nya kelia. Nya alai enggau nya Jesus lalu nangkan baru sida iya. Ba ayat ti ketujuh munyi tu, kenu kia sida ngelebuka diri nyembah Aku, laban sida meri ajar mensia lalu ngumbai nya adat Aku. Kita ngelengkaka pesan Allah Taala lalu bepegai ba ajar mensia. Lalu aku lalu ku Iya bejaku ngagai sida, Kita pintar nulak pesan Allah Taala ngambika kita nitihka ajar kita empu. Nya alai. Kebuah kitai kemaya hari tu mayuh pengarap munyi ke ku madah tadi laban mensia ti megai pengarap, mensia ti ngiring dalam siti-siti pengarap nyau nadai bepanggai ba Bup Kudus nyadika dasar kena meri ajar dalam gerija sida. Sida iya nyau mai tradisi, utai ti digaga orang jeman-jeman kelia nyema jaku sebagai chunto. Lebuh Tuhan ngaga langit enggau dunya dalam enam hari, hari ti ketujuh Iya ngetu lalu ngasuh hari nya nyadi hari ke diintu kitai nyadi hari sembiang. Tang kemaya hari tu orang nyudah ngubah hari nya laban hari nya nyudah ditukar ngagai hari bukai, ngagai hari Minggu, hari ke enda disebut dalam Bup Kudus iya ke endur kitai besembiang. Enti nuan mansik Bup Kudus, nadai siti ayat dalam Bup Kudus ke ngasuh kitai sembiang ba hari Minggu. Endang kitai tau besembiang ninting hari pun kitai tau sembiang ngagai Tuhan. Tang ukai nyadi ngambi hari siti nya nyadi hari ti kudus, hari ke diungkup kitai nyembah Tuhan. Nganti hari Sabat, hari ti ketujuh dalam minggu tauka hari Sabtu kenu ke kitai sehari tu. Nya alai tang laban utai nya nyudah nyadi tradisi ti dikereja orang kelia menya lalu sampai ke sehari tu dia orang agi nitihka nya tang nya meh sida iya nadai meda ngagai Bup Kudus. Tang nguna jaku ketuai, jaku sida iya ke megai nyadi ketuai dalam pengarap, nya utai ke didingaka sida. Nya alai enti utai nya datai dalam pengidup kitai, enti utai nya dipeda kitai nyadi dalam pengidup kitai, kitai patut meri pemutus diri kitai empu ukai nitih jaku bala orang iya ke ngajar, tang kitai patut nitih jaku iya ke disebut dalam Bup Kudus. Nya alai lebuh tradisi belaban enggau Bup Kudus, Tradisi nya patut dilengka lalu Bup Kudus, ajar Bup Kudus nya patut dikemeran dititihka kitai. Nya alai, nya kebuah kitai enda patut manggai ba tradisi. Nyadi sekeda mega dalam pelajar kitai ti nangkan ke tu iya nya ngenangka pasal pengalaman. Mayuh orang bejaku pasal pengalaman. Mayuh orang bejaku tu siti utai ke manah. Pengalaman kitai enggau Tuhan siti utai ke manah. Tang Bahaya iya enti kitai manggaika pengalaman tu nyadika ajar kitai, iya tau bendar uhh ngasuh kitai bebagi dua. Nama kebuah aku nyebut kiya baka nya? Laban pengalaman tiap iku kitai enggau Tuhan, pejalai kitai enggau Tuhan nadai sebaka. Aku ka madah ngagai kitai, pengalaman kitai enggau Tuhan tau ngasuh kitai makin pechaya ngagai Iya tauka ngasuh kitai enggai agi pechaya ke Iya. Nama kebuah pia? Lebuh nuan ngembuan pengalaman ke manah, pengalaman ke nyamai, pengidup ke lantang, pengidup ke diberekat, nuan ngasai nuan rindu nitihka Tuhan laban nuan manggaika nya ba pengalaman nuan empu. Tang enti dalam nuan ti nyadi orang Kristian nitihka Tuhan, dia pengalaman nuan nama? Enda manah nyema jaku baka tudah Ayub, baka tudah Job kitai. Nama penyadi ngagai iya? Siku orang ti taluk ti setia ke Tuhan. Tang lebuh iya ngembuan pengalaman iya ke pait dalam pengidup iya. Bayangkan Job dalam sehari lenyau semua reta tengkira. Enda chukup lenyau reta tengkira. Tang nama agi nyadi ngagai iya? Anak iya sepuluh iku mati. Semua sepuluh iku mati tekala nya megang. Ulih nuan membayangkan pengalaman ti pait ti nyadi dalam Job? Enti kitai ngemanggaika pengarap kitai ba pengalaman, nya ku madah tadi tau nyadika bahaya dalam pengidup kitai. Manah enti nuan enggau aku orang ke tan baka Ayub. Ayub ukai semina lenyau reta tengira, ukai semina lenyau mati bala anak. Nangkanka nya, Job empu sakit ari pala sampai ke pujung kaki iya ngenatka pemedis diri. Sampai ke bini iya madah nama? Manah nuan nyumpah Tuhan, udah nya nuan mati. Nadai guna nuan setia ke Tuhan, nadai guna nuan taluk ke Tuhan. Nadai bisi Tuhan ninga nuan, nadai bisi Tuhan ngemata ke nuan. Nya alai bala menyadi enti kitai uhh ninga Tuhan tauka nitih ke Tuhan bepanggai ba asai, bepanggai ba pengalaman, nya meh utai ke tau mai uhh penyadi dua iti pekara ngagai pengidup kitai. Nya alai nya kebuah ajar tauka Batang ajar ke dibai ngagai gerija ti dipegai kitai enda tau bepanggai ba pengalaman aja. Pengalaman tu manah beguna tang nya ukai dasar kena kitai nama manggaika batang ajar kitai. Lalu iya ke pelajar kitai ke hari Selasa madahka pasal adat asal. Nyadi dalam kitai Iban tu mega siti pekara iya ke besai dalam dalam kitai. Laban kitai ngembuan adat asal iya ke mayuh. Adat basa iya ke chukup manah. Nya alai lalu sekeda ari adat kitai Iban uhh endang agi dipegai kitai sampai ke sekali tu. Tang aku bisi betanya ngagai bala pastor iya ke lebih agi senior baka sida Pastor Ati, Pastor Loren iya ke udah bisi magi penemu. Dulu kelia lebuh adat Iban tu uhh bisi dipejuraika sida uhh bala komuniti sida iya dia sida udah meri siti pemutus iya ke manah bendar kena kitai nentuka ni bagi adat Ni bagi basa iya ke patut agi dipegai tauka ni ke patut dilengka kitai. Nyadi sida iya magi ngagai tiga kategori iya ke besai iya ke patut nyadika pelasar endur kitai nentuka ni adat tauka basa ke patut dititihka kitai. Lalu sida iya meri pemutus dalam aum nya tu digaga dalam taun 80-an kelia. Nya alai sida mega agi nyimpan rekod tu nitihka Pastor Lauren lalu kitai ulih meri ulih ngambi kopi tu ari sida iya. Nyadi kenu kiya nya madah ngagai kitai adat ti bekaul enggau pengarap. Semua adat kitai Iban ti bekaul enggau pengarap lama kitai kelia iya ti agi bepiring, iya ke agi begenselan semua utai nya patut dilengka kitai megang. Lalu enti adat ti bekaul enggau sosial, adat ti bekaul enggau basa, iya tau dititih lalu enti nyema adat nya bisi besangkut paut tauka bisi belaban enggau pengarap, iya mega patut ditentuka enggau Bup Kudus. Lalu enti Bup Kudus ngajar iya, enti utai nya diterang lalu dipeda dalam Bup Kudus belaban, iya enda patut dititih kitai. Nya alai sebagai chunto, Siti ari utai ke selalu dikereja kitai, bisi mega Pastor Ilip nyebut ngagai aku pasal lebuh kitai Iban ti pulai nganjung orang ke mati, ngubur orang ke mati. Nama ke digaga kitai dia kitai lalu nuchi diri, meresi diri, masu diri enggau ai. Nya siti utai ke manah. Tang kenu ke iya enti kitai bebasu enggau ai bunga, basu enggau ai daun nyadi nya siti utai nyu enti kitai meda utai nya, nya nyudah pengarap kitai enda tau enda dituchi enggau ai bunga enda tau nuchi enggau nya udah lari ari atur ti ngasuh kitai meresi diri. Nyadi nya nyudah bekaul enggau pengarap kitai kitai nyudah bisi uhh pechaya ke enti kitai pulai ari orang ke mati dia kitai nya baka kitai udah ti uhh ngulu penusah lalu kitai deka muai sial muai nama ku jaku kitai nya alai kitai enda tau enda bebesu enggau ai bungai. Nyadi utai nya salah dikereja. Tang atur ti ngasuh kitai meresi diri nya siti utai ke betul laban kitai nemu orang ti mati tu tau bendar mati ketegal penyakit ke tau berampit. Nyema chunto baka kemaya hari tu lebuh orang mati tegal virus covid 19 tu. Orang kitai nadai tau enggau orang ngubur mega laban sida nya orang ke mati nya tau ngerampit kitai. Penyakit virus ke bisi nya tau berampit ngagai kitai. Nya alai enti nyema kaban belayan kitai mati kitai enda nemu nama kebuah pemati endang patut kitai meresi diri patut kitai mandi diri tang ukai mandi enggau ai bunga mai enggau ai ke bukai. Nya alai ngenang pasal adat kitai Iban siti agi utai ti ka dikenang ku pasal adat kitai Iban tauka sebut kitai basa lebuh orang mati lebuh orang bisi ngulit bisi orang bebuai ke entabalu tu mega siti utai ke agi dikereja kitai Iban. Dalam pemutus adat iya ke di uhh dikembuan ke sida iya maya taun 80-an kelia agi ngemendar ke kitai iya ke megai kitai Iban lebuh kitai bisi mati kitai agi ngintu ulit kitai mega agi muai entabalu. Tang chara kitai muai enggau jalai sembiang. Kitai nadai agi betungkus kulit. Kitai nadai agi enggau beketas kulit enggau jalai lama kelia. Tang iya ke nyadi ba kitai kemaya hari tu, mayuh orang Kristian iya ke dipeda aku empu enggau mata aku empu mega udah meda bekeni kitai orang Kristian agi enggau jalai iya ke lama kelia. Lebuh kitai ngintu ulit taja pen ruang bilik orang ke mati nya orang Kristian. Laban orang sekayu rumah tauka orang kaban belayan bukai ke agi megai pengarap lama dia sida nyin datai madah keran ngambika kitai mesti bisi tungkus ulit, ngambika kitai mesti enggau chara lama kelia. Enti nadai ngena tu kami tu nadai ka datai, kitai tu ukai kaban. Bala menyadi lebuh utai tu nyadi ngagai kitai Sebagai orang ke megai pengarap kitai enda tau enda keras lalu nitihka nama ke dipesan Tuhan. Laban Tuhan tadi madah lebu kitai enti kitai nitihka ajar mensia, lebu kitai enti kitai bekeran ka ke nitihka ukum tauka adat dunya tauka adat mensia tang kitai enda nitihka atur Petara. Nyadi lebuh utai nya nyadi kitai patut nitihka atur Tuhan. Lebuh kitai ngintu ngetas ulit, enda perlu kitai datai ngintu sampai nyu dini hari pukul dua, pukul tiga, pukul empat pagi. Laban kitai udah nitih jalai sembiang, kitai patut nama? Besembiang lemai, utai nya udah lalu udah disembiang. Lebuh kitai muai entebalu, Ngupas entu balu, kitai enda perlu bebantaika mayuh macham utai, enda perlu besuaka mayuh macham utai. Kitai patut ngupas utai nya enggau Jaku Tuhan, nerang utai nya enggau Jaku Tuhan. Utai nya udah chukup manah. Laban nama kebuah aku madah baka nya? Suah aku meninga lebuh orang ti bejaku muai entu balu, bekupaska entu balu. Nama jaku ti diguna sida iya? Sida iya bejaku nguna jaku sebayan kena sida betawar enggau pangan diri. Lebuh kitai nguna jaku ti baka nya dalam kitai ngaturka pengawa nya, nama ti dititih kitai lah? Nama ti dikarapka kitai? Kitai nya nyudah arapka nama? Pengarap lama kitai kelia. Agi pechaya ke orang ke mati nya pulai ke sebayan kin. Agi pechaya ke orang ke mati nya bisi pengidup di sebayan din. Nya alai nya kebuah kitai nyau bejaku ngena jaku sebayan lebuh kitai ngatur pengawa ti baka nya. Nyau kitai nadai ngena agi jaku Tuhan. Nya alai utai nya tadi nyau belaban. Nya alai. Awakka kitai diberi Petara penemu tauka runding ti betul lebuh kitai datai ba pengawa ke baka nya. Enti adat enggau basa enti iya manah iya patut dititih kitai. Tang enti iya udah belaban enggau Bup Kudus, ambi Bup Kudus nyadika pemutus runding kalu titih nama utai ke patut ku Bup Kudus. Nya meh nyadika pelasar uhh ajar kitai iya ke. Nyadi orang Kristian. Nya alai dalam pelajar iya ke nengkan ke tu kitai mega meda pasal utai ke disebut kitai kebuah. Nya alai Allah Taala udah meri kitai penemu enggau pikir iya ke manah. Petara meri kitai runding lalu meri kitai kebebasan ungkup milih. Lalu nya kebuah kitai ulih berunding. Tang kitai mega enda ulih manggaika runding kitai, enda ulih manggaika pikir kitai. Ni ku pikir aku, asai aku beketu. Tu iya nitihka runding aku, nitihka penemu aku. Menyadi, iya ti ngasuh kitai mensia labuh ngagai dosa, iya nya lebuh Adam enggau Awa nitihka pikir seduai empu. Seduai iya ninga jaku Sitan ke madah seduai nama? Oh, enti seduai makai ari buah kayu tu nama penyadi? Seduai enda deka mati, tang nama? Tang deka lebih pintar agi ari Allah Taala. Nya alai lebuh seduai berundingka jaku nya, dia seduai iya nyau bisi kebuah, oh manah amat. Tua deka nyadi lebih pintar. Tua lagi deka nyadi lebih pandai. Tua deka sebaka enggau Allah Taala ti ngasuh seduai iya ninga tauka nitihka kebuah ke udah diperundingka seduai ti alai seduai ngambi ari nama? Buah ti ditagang Tuhan ti ngasuh kitai mensia bedosa. Nya alai nya meh bahaya enti kitai nitihka buah runding, enti nitihka ke uhh petalat ti di dipetalatka kitai. Nyadi lebuh kitai betalat nya siti utai ke manah. Munyi ko jaku Paul dalam Kisah Rasul bagi 17 ayat 17 kenu kia betalat berunding ngiga kebuah ukai pengawa ke salah. Iya begunaka nama? Iya begunaka kitai ngiga pemendar tauka pemutus utai ke dirunding kitai, ke dipejurai kitai tauka utai ke dipetalatka kitai enda patut uhh belaban enggau Bup Kudus. Ya. Bup Kudus nya tetap nyadika dasar kena kitai mutuska runding iya. Nyadi nadai salah kitai betalat tang iya ti nyadika dasar kena kitai ngemutus iya, iya nya meh jaku Tuhan empu. Lalu nya kebuah ba penudi iya ba ajar kitai tu iya ngenangka pasal Bup Kudus. Laban Bup Kudus tu meh iya ke madah ngagai kitai nama? Iya ke madah ngagai kitai pasal jaku Allah Taala. Bup Kudus tu jaku Tuhan iya ke bekuasa. Ingat kitai, lebuh Tuhan ngaga semua utai dalam dunya, semua utai ba langit enggau semua utai ke ditengkebang Allah Taala, nama dikena Iya? Jaku. Nama ti dikena iya? Iya nyebut lalu semua utai nya nyadi. Lalu nya kebuah jaku nya beguna bendar. Lalu enti jaku nya ngembuan kuasa, ulih ngaga semua utai ari utai ke nadai nyadi bisi. Nya alai nya kebuah jaku nya nyadi dasar tauka pemutus iya ke patut diambi kitai lebuh kitai ngaga semua pemutus kelebih agi nama pasal batang ajar kitai dalam sembiang. Nyadi ba kitai Seventh-day Adventist, Bup Kudus tu meh iya ke lebih agi bekuasa ari tradisi, ari penemu mensia, ari adat mensia, ari kebuah, ari runding, lalu iya ditentuka ulih Bup Kudus nyadika dasar kena milih pemendar, kena milih batang ajar iya ke baik diajar kitai dalam gereja. Nya alai bala menyadi, aku deka ngujung enggau macha ngagai kitai jaku Ellen G. White dalam Desire of Ages lambar 671 kenu ke iya, Roh Kudus bejaku ngagai ati enggau runding nengah jaku Allah Taala. Iya mantaika penyalah sereta muai nya ari pengidup orang. Kristus mai bala nembiak iya datai ngagai iya ari pengawa ke digaga Roh Kudus nengah jaku Tuhan. Bala menyadi, jaku Tuhan nyadika pelasar pengarap kitai. Tradisi, pengalaman, adat asal enggau kebuah nya manah lalu tau dititih enti iya enda belaban enggau Bup Kudus. Tang lebuh iya belaban, Bup Kudus nya nyadika penentu ni ke patut dititih kitai. Laban nya meh jaku iya ke bisi kuasa, jaku iya ke meri pengidup, jaku iya ke udah nyadi mensia iya nya Jesus iya ke begulai enggau Allah Taala, Jesus iya ke endang udah bisi sebedau semua utai bisi, Jesus iya ke endang Allah Taala. Lalu John madah kitai ba satu John bagi John bagi satu ayat 14, nya meh jaku ke nyadi mensia iya ke diau, diau begulai enggau mensia, lalu iya nyadi penampak, nyadi penerang ngagai pengidup kitai. Nya alai nya kebuah kitai enda tau enda manggaika semua pengarap kitai dalam Tuhan Jesus tauka dalam jaku iya laban iya nya meh penerang, laban iya nya penampak ngagai semua pengidup kitai. Nya alai enggau nya aram kitai besampi, aku ngiring kitai dalam sampi. Allah Taala Apai kami di menua serega, terima kasih Tuhan ke ajar nuan, jaku nuan, iya ke meri kami pesan, meri kami lalau. Terima kasih ke ajar ke ngelalau kami pasal adat, pasal basa, pasal tradisi, pasal kebuah enggau pasal Bup Kudus. Kami nemu semua utai nya manah, O Tuhan. Tang beri kami runding, beri kami pikir ti milih utai ke patut ditengah kami. Lalu lebuh iya belaban awakka jaku Nuan meri kami pemutus. Awakka Nuan ngiring kami nengah Roh Kudus madahka utai ke ngena enggai kami. Lalu kami enda patut ninga utai ke diajar ulih mensia sengapa, tang enti iya enda nitihka dalam Bup Kudus munyi ke jaku Isaiah enti nadai bisi penampak dalam orang ti meri ajar nya, Iya nadai pemendar dia. Nya alai berekat semua ti udah enggau kami begulai, dini endur sida diau, Tuhan, awakka Nuan nyaga ngelindung sida ngenyauh sida ari semua penusah penguji, berekat pengidup beri pengelantang ngagai ruang bilik, ngagai pengawa enggau pengidup sida ninting hari, ngambika sida ngasai pemanah enggau berekat Nuan. Terima kasih Tuhan ninga sampi kami dalam nama Tuhan Jesus kami besembiang. Amen.